azan kwa tongogbe akwaedo akosuruta wele sintetie Atungwenu ko dagbe ledo mauji ledo kwede numi. Be vichile mi madi khesio. Doto mi ton juro mi nidu akhosu khaimi. Mi sa nu mi ton le bo ma kwetonu wa monole. Mi he akwenu e mana gbiae. Mi ple documentole ro ma ogon fi ende mana wa ede gbede ai. Fi ajoto debu madi ai. Bo koskosu debu madi ai. Do fi documenton de yo, fi ai mi ton ano ene. Yonu, asonto gbo ba jete. Que mi pon azonto gbo mji udie me. Alléluia. Merci. Ena chenwe. Susunwe. Mini pom la ma. Ya foton kwa ton die we mkodo ya jire. Wa na ko ese ya. Azoaza aizenwe do akruno zangla do pome. Nu mi da son he gbo ba hun. Mi no wa san elegbe. Ma wa peje sangbe o. Yemenu wa to emi. Boje sangbe o do poropo mi tono tun kanu nyibuton. Alo to ti ton mlo pra sinu gbe ache. Male kan do po biomi. Abraham vie le ya vi blessing ko ya foton kwa ton die do po o. Edo na to kanu igboje sangbe ache. ne Pharisien no ya khedo sisen ma utonjigon Vogbigbo teredo titome ene okpo akosuruta ma uton pome Muteu edo dandamedo Jesu ni sota titome ene